İbrahim. Bu ismi duyduğumuzda aklımıza hep aynı şeyler geliyor, değil mi? Üç büyük dünya dininin atası, o saygıdeğer, o kurucu figür. Ama ya size bildiğimizi sandığımız bu hikayenin bir de hiç anlatılmayan bambaşka bir yüzü var dersem? Çünkü şimdi anlatacağım şey o alıştığımız İbrahim efsanesinden çok çok farklı. Tarihin derinliklerinde İbrahim'i bir inanç kahramanı olarak değil de kendi halkının dininden sapmış bir günahkar, bir sapkın olarak gören bir anlatı daha var. Peki bu unutulmuş hikaye bize ne söylüyor olabilir? Tamam, hadi konuya girelim. Önce hepimizin bildiği o meşhur hikayeyi bir hatırlayalım. Bu okullarda öğrendiğimiz, nesillerdir anlatılan ve üç büyük dinin de temel taşı kabul ettiği o klasik portre. Bu ana akım hikayede İbrahim kelimenin tam anlamıyla bir devrimci. Babasının, toplumunun taptığı bütün o putlara kafa tutuyor. Tek bir yaratıcıya olan sarsılmaz inancıyla öne çıkıyor. Hani o meşhur putları kırma eylemi var ya, işte o. Çok tanrıcılığa karşı bir başkaldırı. Oğlunu kurban etmeye hazır olmasıysa Tanrı'ya olan mutlak teslimiyetinin en tepe noktası olarak kabul ediliyor. Şimdi gelin madalyonu bir de ters çevirelim. Peki ya İbrahim'in kendi komşuları, yani antik Harranlılar, bu hikayeyi taban tabana zıt bir şekilde anlatıyorsa, onların gözünden olaylar nasıl görünüyordu dersiniz? İşte karşınızda Hayranlılar ya da bir diğer adıyla Sabiler. Kim bunlar derseniz, Mezopotamya'nın o kadim pagan inançlarını yüzlerce, hatta binlerce yıl boyunca yaşatmış çok ilginç bir topluluk. Ve onların sözlü geleneğinde, folklorunda İbrahim'in yeri bildiğimizden geceyle gündüz kadar farklı. İşte bu cümle her şeyi özetliyor aslında. Gerçekten şok edici bir iddia. Bütün o bildiğimiz anlatıyı alıp resmen ters yüz ediyor. Harranlılara göre İbrahim yeni bir din getiren bir peygamber falan değil. Tam tersine kendi dinlerinin kurallarını çiğneyen, gözden düşmüş, dışlanmış eski bir üyeydi. Peki ama neden? Harranlılar neden kendi komşuları olan İbrahim hakkında böyle düşünüyordu? Onların anlatısına göre İbrahim'i bu günahkar konumuna iten şey neydi? Her şey bir hastalıkla başlıyor. Harran geleneğine göre İbrahim'in vücudunda onu dinen kirli saymalarına neden olan bir hastalık ortaya çıkıyor. Bu durum yüzünden de toplumdan dışlanıyor. İbrahim bu hastalıktan bir şekilde kurtulmak için kendini sünnet ediyor. Ama bu hareket işleri daha da kötüleştiriyor. Şimdi burayı anlamak çok önemli çünkü Harranlıların inancının merkezinde bedensel bütünlük yatıyor. Yani onlar için vücut kutsal ve ona herhangi bir müdahale, bir parçasını eksiltmek manevi olarak kirlenmek demek. İşte bu yüzden İbrahim'in sünnet olması affedilemez, çok büyük bir günah sayılıyor. Artık hem hasta hem de kendini sakatladığı için iki kat kirli ve tapınağa girmesi de kesinlikle yasak. Ve işte tam bu noktada o meşhur put kırma hikayesi devreye giriyor. Ama Harranlıların versiyonunda bu bir inanç gösterisi değil, tamamen kişisel bir intikam eylemi. Gördünüz mü aradaki farkı? İnanılmaz değil mi? Bizim tek Tanrı'ya olan imanın bir kanıtı olarak bildiğimiz o eylem, burada toplumdan ve inandığı tanrılardan dışlanmış bir adamın öfke patlaması, bir hınç alma eylemi olarak karşımıza çıkıyor. Ve şimdi, hikayenin belki de en sarsıcı, en çarpıcı kısmına geliyoruz. Kurban sahnesi. Bugüne kadar bu konuda bildiğiniz her şeyi bir anlığına unutun çünkü Harran anlatısı burada bambaşka bir boyuta geçiyor. Harranlılara göre İbrahim zamanla yaptıkları yüzünden korkunç bir pişmanlık duymaya başlıyor. Hem toplumuna hem de eski tanrılarına karşı işlediği günahların ağırlığı altında eziliyor resmen. Ve bu yüzden bir af yolu arıyor, bir kefaret ödemek istiyor. Çözüm olarak da en değerli varlığını yani oğlunu kurban etmeye karar veriyor. İşte işin en can alıcı noktası da burası. Bu kefaretin sunulacağı varlık o tek yaratıcı değil. Harranlıların anlattığına göre İbrahim eski inancına geri dönüyor ve gezegen tanrılarından biri olan Satürn'e yalvarıyor, kurbanını ona sunmaya çalışıyor. İyi ama neden özellikle Satürn? Neden başka bir gezegen ya da tanrı değil? Bu seçimin arkasında Harranlıların bütün o evren ve tanrı anlayışı yatıyor. Onların inanç sisteminde her gezegenin bir karakteri, bir rolü vardı. Harranlıların tanrılar panteonuna baktığımızda Satürn yani Zühal genellikle talihsizlikle, zorluklarla ilişkilendirilen otoriter ve hatta kötü tabiatlı bir tanrı olarak görülüyordu.
Şimdi düşünün, çok büyük bir günah işlediğinize inanıyorsunuz ve çaresizce af dilemek istiyorsunuz. Kime yönelirsiniz? Muhtemelen en güçlü, en korkulan Tanrı'ya, değil mi? İşte bu yüzden İbrahim'in Satürn'e yönelmesi, onların kendi inanç dünyası içinde aslında oldukça tutarlı bir davranış. Peki, tüm bu karşı anlatı bize ne söylüyor? Bu, gerçek İbrahim hikayesi bu mudur demek mi? Aslında hayır. Mesele bundan daha derin. Mesele, tarihin kendisinin nasıl yazıldığı, nasıl anlatıldığıyla ilgili. Buradan çıkarmamız gereken asıl ders şu bence, bir hikayenin çok yaygın olması, herkes tarafından kabul edilmesi, diğer bütün versiyonların yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Bu sadece bir anlatının zamanla diğerlerini bastıracak kadar güçlü hale geldiğini gösteriyor. Harranlıların bu unutulmuş hikayesi adeta "tarihi kazananlar yazar" sözünün canlı bir kanıtı gibi. Ve bu durum aklımıza şu büyük soruyu getiriyor. Tıpkı İbrahim'in bu unutulmuş pagan versiyonu gibi o büyük ve baskın anlatıların gölgesinde kalmış, susturulmuş, kaybolup gitmiş daha ne kadar çok hikaye var. Acaba tarihin o derinliklerinde keşfedilmeyi bekleyen daha ne gibi farklı bakış açıları yatıyor? Bu gerçekten de üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru.